comenzamos a ver de que el agua comenzó a subir, y pues llegó casi 1 metro de altura del carro. Decidimos ir a buscar a esa niña que estaba como a unos 800 metros hacia el norte y encontramos un panorama de una tragedia total que no nos imaginamos. Decidimos ingresar al agua, pues obviamente pues evaluando primero la seguridad de nosotros.